بنية القبول وتمام الحصول المأمول وإلى حضرة سيدنا ونبينا الرسول صلى الله عليه وسلم ثم الصحابة والقرابة والتابعين وتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ونخص خصوصا الشيخ محمد زين عبد الغني الشيخ محمد أرسم. ثم إلى مشايخنا ومعلمينا وأساتذتنا ووالدينا ولجدنا وجداتنا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، ونخص خصوصا إلى مؤلف هذا الكتاب الشيخ عبد الصمد Palimbani وإلى حضرة النبي. الفاتحة. الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه أجمعين. قال المؤلف رحمه الله تعالى وأدام النفع بعلومه وعلومكم في الدارين آمين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم. رضي الله عني وعنكم وعن جميع المسلمين. قال رضي الله عنه. Halaman 15, baris yang keenam dari atas samping. Bismillahirrahmanirrahim. Dan adapun pikir pada barang yang bergantung dengan hamba, maka seyogianya bahwa pikir adakah ia atas maksiat nang dipikirakan, yang bergantung dengan hamba. Nah, ini ada kaitannya dengan hamba. Adakah ia atas maksiat atau pikir masalah dosa? Maka kalau dia memikirkan tentang dosa, hendaklah bersegera ia kepada taubat. Nah, taubat artinya raja'a yarji'u ruj'atan, kembali kepada hadrat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi arti yang sebenarnya adalah orang yang bertaubat itu kembali kepada ajaran Allah dan Rasulnya. Ajaran Allah yang disampaikan oleh Rasul. Nah, itulah bila dia berhubungan dengan sesama hamba. Jadi kalau kita memikirkan dosa-dosa kita, dosa yang telah lalu, baik dosa itu tentang ibadah atau dosa yang berhubungan dengan sesama hamba atau dosa yang berhubungan dengan orang lain sesama hamba tadi, maka hendaklah dia berpikir, memikirkan itu, hendaklah dia bersegera kepada taubat kepada Allah Ta'ala, dan hendaklah dia istighfar. Nah, astagfirullahalazim, astagfirullahalazim. Kembali pang kepada Allah Ta'ala ceritanya. Atau ada ia atas kebajikan, nang dipikirakannya tentang kebaikan. Alhamdulillah, sudah dapat hidayah dari Allah Ta'ala. Bisa sudah ibadah, bisa sudah menuntut ilmu, bisa sudah datang ke masjid, bisa sudah amal-amal yang lain seperti amal sosial dan sebagainya, maka hendaklah dia syukur ia kepada, kemudian hendaklah dia syukur dintu ah. Maka syukur ia. Jadi kalau tapikirakan dosa, taubat. Amun sudah tapikirakan kebaikan, alhamdulillah. Artinya kawa sudah menggawi kebaikan, alhamdulillah. Ingat kepada Allah supaya jangan sampai hati kita ini ujub kepada selain Allah. Kemudian pikirkan pada memindahkan segala anggotanya daripada maksiat kepada taat. Dahulu umpamanya jalan kaki ini banyak ke tempat dosa-dosa. Nah, wahini kita pikirakan kaya apa anggota tubuhku ini menuju ke jalan kebenaran. Seperti umpamanya memperbanyak ke musala, atau memperbanyak ke majelis, atau memperbanyak ke masjid, dan tempat-tempat kebaikan yang lain. Karena dahulu kita anggota badan kita pakai sagan maksiat. Wahini kita sudah memikirkan bahwasanya maksiat itu adalah dosa. Nah, maka anggota badan yang dahulu kita gunakan untuk jalan maksiat, rubah menjadi jalan taat pulang kepada Allah. Maka menjadikan dua matanya membimbing dengan tilik iktibar. Jadi memandang dengan tilik iktibar. Iktibar itu mengambil contoh. Umpamanya kita memandang orang yang baik. Nah, kita ambil iktibar, untungnya orang itu baik. Mudahan aku kawa jua nang kaya orang itu baik. Malihat pulang orang nang kada baik, mudahan orang nang kada baik itu menjadi baik dan aku mudahan kada taumpat di dalam kakadabaikannya itu atau kejahatan yang dilakukannya itu. Nah, ini menggunakan mata. Karena mata kita ini selalu melihat kebaikan dan melihat keburukan. Maka ambillah iktibar atau bandingan. Karena ada kata-kata fil alami ustazun, seluruh yang ada di alam ini adalah paguruan kita. Seluruh yang ada di alam ini paguruan. Artinya bila melihat kebaikan, kita berniat mudahan jua taumpat kebaikan atau membuat kebaikan itu. Tapi bila melihat kejahatan, maka kita berlindung kepada Allah Ta'ala supaya kada taumpat, dan kita doakan orang yang jahat itu mudahan jadi orang baik. Karena itulah senjata yang paling ampuh untuk di zaman sekarang. Karena kalau ditagur orang nang berbuat maksiat ni kalau sarik, bisa meninjak, bisa menampar, bisa menumbuk, bisa tersinggung. Itu kalau ditagur. Kada usah ditagur berhadapan, sedangkan tersinggung di acara besar haja seperti Maulid Nabi, Isra Mi'raj dan pengajian, banyak orang nang tersinggung. Padahal seluruh yang menyampaikan tu tidak ada niat hendak menyinggung. Tapi orang merasa tersinggung, lalu sarik. Nah, tanda sariknya umpamanya kada datang lagi, atau tanda sariknya umpamanya kada managur lagi, atau tanda sariknya pariannya bapaling muka. Nah, banyak tuh nang kaya itu gara-gara tersinggung tadi. Nah, jadi salah satu pemikiran kita kalau di pengajian atau kita menuntut ilmu, di mana pun kita menuntut ilmu tersebut, maka hendaklah berniat, mudah-mudahan dengan tulaknya aku ke tempat ilmu ini, aku bisa meambil iktibar dan bisa memperbaiki nang salah. Itu niatnya. Jadi pas kita datang ke sana, apa pun yang disampaikan orang, kita kada merasa lagi kita ini tersinggung. Artinya tersinggung untuk memperbaiki diri aja, tidak tersinggung marah. Nah, sarik lawan orang nang menyampaikan tersebut. Nah, ini yang dipikirkan, nang dipikirkan sidin nih, berpikir. Nah, berpikir sebelum berbuat. Dengan tilik iktibar tadi menggunakan mata dan pulang lidahnya, hagan apa ilat? Membimbing dengan zikir dan membimbing dengan istighfar dan membimbing dengan tasbih dan membimbing dengan azkar. Empat. Pertama zikir, kedua istighfar, ketiga tasbih, keempat azkar. Lidah tadi. Karena kita sudah berubah. Jadi kita gunakan lidah tadi banyak-banyak membaca zikir, la ilaha illallah, biasanya kada suah tabaca. Maka wahini tabaca. Istighfar biasanya kada tapi tabaca, baca istighfar. Ini panas nih, nya bila kapanasan kaya ini. Mesinnya bila kapanasan babunyi. Matiin ya, kena bila imbas yang mati lo. Dilahan lagi lawas. Kemudian tasbih dan azkar. Azkar ini banyak. Nah, baca Quran, azkar. Baca dalail, azkar. Baca salawat, azkar. Baca burdah, azkar. Membaca Ratibul Haddad, azkar. Membaca Wirdul Latif, azkar. Membaca Ratib Attas, azkar. Membaca Hizib Nawawi, azkar. Nah, jadi zikir-zikir itu digunakan lagi. Karena selama ini sudah kita gunakan mata dan lidah kita tadi untuk membuat dosa. Nah, jadi rubah. Pemikiran kita itu merubah bagaimana anggotaku ini jangan lagi seperti dahulu banyak pander, banyak melihat maksiat, dan sebagainya. Demikianlah pada sekalian anggotanya, anggotanya tangan nang dahulu bisa menumbuk, bisa menampar, rubah. Batis dahulu yang bisa bakalahi, bisa meninjak, bisa maapa, rubah. Tambah lagi, talinga dahulu katuju badadangar nang kada bagus seperti manggunjing orang atau mamfitnah orang, katuju si talinga ini mandangari nang kada baik, rubah. Karena kan sekarang sudah mamikirakan tentang kebaikan aja lagi, daripada maksiat kepada taat. Batis biasa dahulu ke tempat-tempat yang kada kakaruan, rubah ke tempat nang bakaruan, nang bakalan menjadi bekal untuk sangu di akhirat. Jadi, demikianlah tadi pada sekalian anggotanya malam dan siang. Malam kita gunakan untuk kebaikan, siang kita gunakan untuk kebaikan. Di dalam taat tadi pang kepada Allah Ta'ala, nah. Jadi taat akan Tuhan Al-Wahidul Qahhar. Di dalam, kemudian selanjutnya pikir ia pada bersegera bagi segala waktunya dengan segala kesunatan. Barang sakuasanya atau samampunya, karena manuntuti bagi laba. Dahulu kada suah manggawi nang sunat-sunat, wahini banyaki nang sunat-sunat. Nang sunat ini baik dari segi gawian anggota seperti sembahyang, seperti puasa sunat, atau gawian muntung seperti babacaan, banyak membaca Quran, banyak membaca salawat, banyak membaca zikir, tentu dengan ijazah. Nah, tentu dengan ijazahan. Karena ilmu itu baijazahan bagusnya. Nang kada baijazahan kada, kurang bagus, kurang. Dan pula baamalan tu bagus barian guru. Jangan dengan pandapat saurang. Pamanya maambil kitab nukar di pasar, dibaca di situ, ini baik sagan badagang jar. Baca ai, tu ngarannya kada baguru. Inya nang berguru lawan baca surang itu tidak ada banding anunya, hebatnya. Umpamanya lah urang badagang nih, membaca buku tukaran di pasar. Ujar buku tadi, bila badagang baca nginih. Ini nang dibaca. Nah, kita maambil, lalu kita baca ai. Cuma pedomannya buku. Nah, pedomannya buku. Umpamanya di situ membaca Quran disuruh. Kaya apa, napanya bacaannya membaca Quran? Banyaki membaca Yasin jar pada ketika membuka toko. Ni jar buku, bukan jar guru. Lalu kita baca Yasin, dapatlah pahala, dapat membaca Yasin itu pahala. Cuman petunjuk bedagang baca Yasin itu suruhan buku, bukan suruhan guru. Nah, mana baiknya kalau ada nih umpamanya lah, kita nih belajar, belajar duduk di menuntut ilmu. Lalu ada katarangan dari guru, ujar guru umpamanya lah, bila pian badagang, bagus mambaca Burdah saban kalian, baik siang atau malam. Nah, kita baca ai tadi sehari sakali Burdah waktu badagang, hartanya babarkat, untungnya pun banyak. Ujar guru umpamanya kaya itu nah. Nah, itu jauh jutaan kali lebih baik kita amalkan daripada nang di dalam buku tukaran di kadai tadi, di pasar. Karena kalau berguru ini ada pertanggungjawabannya. Karena hidin kada mungkin menyampaiakan kecuali dari gurunya jua. Kemudian gurunya tu kada menyampaiakan jua kecuali daripada gurunya, sampai kepada seterusnya. Umpamanya lagi, kita badagang. Lalu dagangan ini sunyi, kada tapi beurang. Padahal tempatnya sudah intang kasinggahan urang. Strategis lah bahasa kita, bahasa urang wahini tuh. Tapi urang kada tapi handak singgah. Padahal kita sudah merajakan si pembeli. Umpamanya murah senyum, kada marangot bila urang belanja. Mbah tu malayani pulang bagus lawan urang tadi. Bila urang manawar kada sarik. Bila urang bapilih-pilih dilihatakannya aja. Kada sarik, kada marangot. Tapi anehnya kada taulih. Kada tapi ada urang mau belanja di situ. Nah, lalu ada inya balajaran. Ujar guru tadi pulang, bila inya badagang kada tapi laris, baca nginih. Napanya nang dibaca? Apa surahnya, aku kada ingat nah. Wa adzin fin nasi bil hajji ya'tuka rijalan wa ala kulli dhamiri ya'tina min kulli fajjin amiq. Surah Haji kah, kada ingat jua aku lah. Memang itu bacaannya. Wa adzin fin nasi bil hajji ya'tuka rijalan wa ala kulli dhamiri wa ala kulli dhamiri ya'tina min kulli fajjin amiq. Kaya itu bacaannya kalau kada salah kaya itu. Itu ayat menceritakan tentang bahaji. Orang bahaji tentu ada tawaf di Ka'bah. Orang tawaf di Ka'bah itu mancium Hajar Aswad. Nang ngarannya Ka'bah tu suah lah sunyi? Kada suah lah kok. Nah, jadi di situ tapaulannya maambil iktibar, maambil contohnya tentang haji tadi. Jadi orang di Ka'bah tu kada suah basusunyian. Jadi hakikat hati kita mudahan jua dagangan kita ni kada basusunyian. Nah, jadi bila inya membuka dagangan baca nginih. Amun ibarat bajualan di Facebook tu lah, kita posting dulu. Nah, ambil banyu. Ambil banyu, tiupakan membaca tadi, tiupakan, mbah tu dilapaiakan ka dagangan tadi. Jangan ketahuan orang, jangan orang dukun pulang kena. Nah, ini ujar guru, ujar guru nang kaya ini. Nah, amalkan haja hari ini, kita amalkan laku umpamanya ibarat jualan tu sauting dua. Isuk baca pulang, isuk baca pulang, nya babanyak, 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 babanyak tarus tu. Nah, mandangar kita ngini, kita amalakan, itu jauh lebih baik daripada membaca buku tukaran di pasar. Jauh. Berebut urang ayungannya, kada kacukupan lagi. Nah, ini nang handap-handap. Nang handap-handap, nang panjang tadi kan Burdah. Burdah dibaca, tu mun kawa dibaca jua orang badagang. Saban malam kisahnya tu dibaca aja Burdah tu supaya dingin jar. Dingin. Harta yang diperoleh babarkat. Kada kawa pariannya sabigian barang ai, sahahadian. Jar orang bahari sahadian, jar kita sapasal. Nah, sapasal. Jadi ilmu yang diambil dari guru itu jauh lebih dapat dipertanggungjawabkan daripada tukaran di pasar. Kita ni tahu sudah seperti contohnya Allahumma a'inni ala dzikrika. Tapi orang pas mandangar ngini banyak lagi mambaca Allahumma a'inna. Padahal alasannya sudah kana. Ini disampaiakan dari Rasulullah. Rasulullah membaca Allahumma a'inni tidak pernah maubah Allahumma a'inna. Waktu sendirian beliau Allahumma a'inni. Waktu orang banyak Allahumma a'inni. Allahumma a'inni itu kan artinya, ya Allah, ya Tuhanku, tulungilah diriku. Itu kan artinya. Ini warid dari Nabi, maksudnya datang dari Nabi. Tapi orang pas mandangar ngini, maucapakan ngini nih, Allahumma a'inni, tetap inya Allahumma a'inna. Satu alasannya, sangka baiknya nih berkemungkinan kada kawa maubah lagi. Biasa Allahumma a'inna pang sudah. Bisa nang kaya itu. Bisa jua karena ada guru lain mamadahakan bahwa Allahumma a'inni itu hagan surangan darai, Allahumma a'inna hagan orang banyak. Karena kalau Allahumma a'inna kan, ya Allah, tulungi kami. Nah, aku beisi guru alim-alim. Pertama, Kiai Haji Mukhtar almarhum. Beliau membaca tidak pernah Allahumma a'inni, Allahumma a'inna. Tetap Allahumma a'inni. Alim banar orangnya. Pengasuh lagi, bakaramat lagi, hidup matinya bakaramat. Almarhum Guru Sekumpul. Sidin membaca Allahumma a'inni di orang banyak atau sendirian. Dua sudah. Kemudian guru-guruan nang lain, nang alim-alim jua Allahumma a'inni bila membaca. Kada mau maubah Allahumma a'inna. Kita ni alim kada. Balajar nahu kada suah. Sakalinya harat membaca Allahumma a'inna. Umpamanya nih lah, maka disuruh urang jadi imam. Berarti itu namanya apa? Atau ada guru lain pariannya menyampaiakan. Alasannya umpamanya nahu haja sabuting. Kada kawa, nahu kada kawa dijadikan dalil. Karena ada bacaan itu nang kada bulih banahu. Tuh di antaranya tadi, Allahumma a'inni. Nomor dua, Allahumma ajirni. Tuh kada kawa dirubah Allahumma ajirna, walau jadi imam. Karena disuruh dibaca barataan. Suruh barataan membaca. Nabi seumur hidup sidin kada suah membaca Allahumma ajirna. Kita ini nabi kada, ulama kada, membacanya handak Allahumma ajirna. Sakali pariannya batakun ustad, ustad tadi umpamanya paham sadidikit ilmu nahu. Ujar ustad tadi umpamanya, amun Allahumma ajirni hagan surangan darai, amunnya Allahumma ajirna hagan urang banyak. Berarti bagus Allahumma ajirna. Ngintu darai alasannya nahu. Kada kawa diambil patokan kalau nahu alasannya. Ini kita ni alasannya adalah Nabi. Kada suah membaca nang Allahumma ajirna. Allahumma a'inna kada suah dibaca oleh sidin. Tetap sidin bacanya Allahumma a'inni atau Allahumma ajirni. Nang sabiginya lagi Rabbighfirli warhamni nang di waktu duduk di antara dua sujud. Kada boleh jua Allahummaghfirlana dibaca. Nah, tiga nih nang warid langsung dari Nabi, kada boleh dirubah. Warid tuh dari Nabi. Nah, jadi banyak kita mendengar imam-imam di masjid kada mau maubah, atau memang mereka dasar kada tahu hukumnya. Di mana-mana aja tuh sembahyang Allahumma a'inni, Allahumma a'inna. Di mana-mana aja sembahyang Allahumma ajirna. Nah, ini pang pentingnya kita duduk. Imam Ahmad bin Hambal tu suah ditakuni urang, "Pian ja kanapa maka duduk di pengajian masih, maka pian alim banar urangnya, sampai ijtihad sudah, makam mujtahid, urang yang sanggup berpendapat surang tanpa minta bantuan lagi lawan nang lain, berijtihad sendiri Imam Ahmad bin Hambal tuh." Ujar sidin, "Aku duduk di pengajian ni handak mencari pahala. Di samping aku mencari ilmu juga mencari pahala. Karena ganal banar duduk di pengajian itu pahalanya. Itu pang jar hidin, aku handak duduk di pengajian, mudahan aku ni jua mendapatkan kaya urang makam. Kalau inya mati dalam keadaan mengaji kan mati syahid. Inya nang duduk di pengajian tu kada mesti harus urang nang awam haja. Alim kayapakah tatap disuruh menuntut ilmu. Imam Ahmad bin Hambal. Ya kita Imam Hambali. Han mau sidin mengaji. Padahal hidin tu kelas ranking pertama waktu itu paling alim, tapi mau masih duduk di pengajian. Hebatnya Imam Ahmad bin Hambal. Itu pelajaran tu bagi kita bahwa menuntut ilmu tu jangan sampai alim lalu ampih. Atau aku taharat pada hidin. Ini jangan dipakai ilmu nang kaini. Walaupun nang membaca tu pariannya jauh ilmunya daripada kita. Alim kita pariannya daripada hidin. Udah. Kemudian tadi bersegera bagi segala waktunya dengan segala yang sunat. Barang sakuasanya. Karena manuntuti bagi laba dan derajat pada negeri akhirat. Karena orang yang manggawi nang sunat-sunat ni jar haja lah, ujar. Aku ni mun kada ujar Nabi, ujar ulama. Nah, nang di dalam kitab-kitab lain nih, ulama berarti kan tentu ambilannya dari Nabi jua. Bila inya kita ini baibadah nang wajib, itu jah parak lawan Allah Ta'ala. Parak banar lawan Tuhan. Sambahyang lima waktu kada suah tatinggal. Puasa Ramadan kada suah pacah. Rajaki dibarii Allah Ta'ala labih, tulak inya haji atau umrah. Bila inya sampai sanisab hartanya, dizakatinya. Lah, harta tu sampai sanisab dijakati. Jangan mahadang macam-macam. Pokoknya bila sampai sanisab bajakat, itu jar parak urang talawan Allah Ta'ala. Imbah tu pulang ditambahinya. Sambahyang nang wajibnya biasanya ditambahinya lawan qabliyah ba'diyah. Ditambahinya pulang lawan tahajud. Ditambahinya pulang dengan sembahyang taubat. Ditambahinya pulang dengan sembahyang awwabin. Ditambahinya pulang sembahyang nang kita sebutkan di sini. Duha, isyraq, dan lain-lain. Ini tulisannya lain-lain lah, leh. Lain-lain dah, lain-lain tulisannya. Puasa sunat digawinya. Kada Ramadan haja. Nah, amun haji tadi kan sakali saumur hidup haja nang wajib, nang barikutnya sunat nere lagi. Kamudian sadakah diamalakannya. Dan banyak lagi nang sunat-sunat digawinya nih. Nah, itu jar urang ngintu dikasihi cita pai oleh Allah. Nya dekat lawan kasih lain. Lain kasih lawan dekat tu lain. Kalau dekat, belum tentu dikasih. Tapi kalau inya dikasih, pasti dekat. Urang tu dikasih, pasti dekat lawan Allah Ta'ala. Amun inya dekat haja, belum tentu dikasih lagi. Kalau kita lawan anak nih, parak ai berataan kan lawan anak. Tapi ada di antara anak-anak kita tu nang dikasih, nang disayang. Nah, nang disayang ni mungkin inya bagawi, mungkin inya bagawi nih, gawiannya itu selain nang disuruh oleh kadua orang tuanya. Seperti umpamanya inya manggawi sesuatu yang ada di dalam rumah tanpa suruhan, dan inya ikhlas manggawinya pulang. Tambahannya, Padahal kawitannya hanya menyuruh dalam sehari itu manggani basasapu haja, tapi diganinya membasuh piring, diganinya pulang batapas, diganinya pulang membersihi rumah, diganinya pulang membersihi halaman. Itu urang bisa dikasih si kakanak tadi. Artinya napa? Nang sunat-sunatnya digawinya jua. Bukan nang wajibnya haja. Makanya Syekh Abdurrahman Siddiq, sidin suah baucap, ujar Syekh Abdurrahman Siddiq, habis langsung baterainya lah. Tidak ada sepanjang penghidupan hamba yang paling tinggi derajatnya di sisi Allah terkecuali menuntut ilmu dan mengajarkan ilmu. Itu paling tinggi derajatnya hudah. Bila ada orang mamadahakan inya di mangaji, manuntut ilmu banar aja, tapi kada maamalakan ja. Urang nang duduk di pangajian tu maamalakan ilmu am sudah. Napa lagi? Bakupiah inya, babaju muslim inya, batapih, ataupun kada batapih tapi inya manutup aurat. Manutup aurat tu kan maamalakan ilmu. Kayapa lagi maamalakan ilmu? Jadi duduk di pengajian pun maamalakan ilmu. Hidin ni mungkin pendapatnya nang ngaran maamalakan ilmu tu ibadah banyak. Kada mesti. Orang yang sudah duduk di pengajian itu sudah maamalakan ilmu. Habis ai. Ni gara-gara kada suah duduk di pengajian. Hanya duduk di majelis maulid yang ada makanannya haja. Jadi kaya itu nang tandapatnya. Hingga menyambati urang-urang nang menuntut ilmu. Kadang urang nang menuntut ilmu ni sakali lah inya ada kalihatan lintuhutnya, lalu disambat ai kada sesuai awan nang kajian jar. Nah, kada sesuai jar lawan kajian. Padahal sakali banar ai inya membuka aurat. Saurang nang hari-hari buka aurat kada dipermasalahkan. Nah, ini ngarannya kuman di seberang lautan kalihatan, gajah di pelupuk mata kalihatan. Ada lagunya apa aku nyambat. Artinya kasalahan urang sadikit banar kalihatan, disambati kasalahan saurang labih ganal, kada mau memperbaiki. Nya kasalahan saurang ini seharusnya nang diperbaiki. Napa ngarannya bahasa Inggrisnya egois. Nah, tahu ai aku bahasa Inggris lah, bahasa Indonesia kah barang ai menyambat. Egois tuh handak manang surangan. Kada mau handak maitihi kasalahan saurang. Cuba pikirakan aku ni adakah kasalahan, adakah? Pikir tuh baik banar kan, artinya kan judul kita ini mampikir. Bapikir setumat lebih baik ari itu daripada 70 tahun ibadah kita pai. Han, kita memikirakan, nang kita pikirakan aku nih. Aku nih kira-kira ya Pak, adakah kasalahan? Pikirakan. Mai banyaknya dosaku, kaitu kan. Han, kita mamikirakan dosa-dosa kita haja dapat pahala. Apalagi memperbaiki diri pulang setelah kita mampikir tadi. Sambil dibayang-bayangkan pulang tauhid, sifat-sifat Allah Ta'ala. Sifat-sifat Allah Ta'ala, sifat katuhanan, Tuhan itu kudrat, Tuhan itu iradat, Tuhan itu alim, Tuhan itu hayat, Tuhan itu apa lagi, apa namanya lagi tuh, mustami'an. Nah, maginnya ai mun hakun mikirakan kaya itu, tambah lagi hebat. Allah Ta'ala zat yang mengetahui, berarti tahu berataan Tuhan napa nang kugawi. Allah Ta'ala mendengar apa saja nang kubaca, nang di dalam muntung atau nang di dalam hati, di muntung atau di hati, tetap Tuhan mendengar. Han, pikirakan ngintu tuh. Mun hakun nang mamikirakan nang kaya itu tuh, kita mau tuh ah baamal tuh ikhlas. Gus Yamin ai. Mau baamal ikhlas jadinya. Bersih hati daripada sifat-sifat minta puji, minta nilai, minta supaya dihormati urang, minta supaya disanjung urang, minta supaya dimuliakan urang. Nah, karena kita memikirakan sifat Allah Ta'ala. Jangan dipikirakan Allah Ta'alanya, sifatnya haja nang dipikirakan. Kemudian tilik pada singkat umurmu jar, Bang Hasim ai. Pikirakan aku ni umur handap, bila lambat baamal, bahaya, semina. Bahaya ni bisa kada sawat lagi. Jadi kita amun kawa baamal wahini, wahini haja. Jangan mahadang kina-kina lagi, jangan. Anak bini kada usah dipikirakan, Allah Ta'ala ada haja. Ada haja anak bini tu nya, lo kaya umpamanya pian ni nah, amun aku manuntut ilmu hari-hari, siapa nang bacari jar. Kada usah dipikirakan, nya kan manuntut ilmu tu kada nang urang gin bapikir ai, imbah magrib, imbah isya, jarang ada nang siang. Amun di kabun sarajin ada siang, tapi inya sakali saminggu atau sakali satangah bulan di daerah kabun. Karena inya malam ngalih pang. Kada usah mikirakan macam-macam. Tuhan sudah berjanji, "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Siapa yang bertakwa kepada Allah, urang manuntut ilmu tu kan termasuk batakwa lawan Allah Ta'ala, maka Allah Ta'ala akan mencarikan jalan keluar dari segala macam-macam, macam-macam. Dan Allah Ta'ala akan memberikan kepada dia rezeki haitsu, tanpa dikira-kira rezeki tuh. Karena yang memiliki kita ini Allah. Rajaki Allah Ta'ala jua yang memberi. Sedangkan kita tadi ada ucapan kaina untuk beribadah. Nah, maka ucapan yang seperti itu kita hilangkan dari hati. Jangan mahadang-hadang kaina lagi. Nyaman haja lagi jar, banyak haja pangajian, banyak. Pas guru ampih, napa habar? Hah? Ni lah ulun mamadahakan lawan pian ni nang di sini haja nih. Kada sarana nang kajauh. Inya urang itu nang kabanyakan bila inya nyaman citap ai kada ingat lawan guru. Bujur kada? Bila inya nyaman nih. Pamanya panghidupan sugih, awak sihat, usaha lancar. Guru tu kada tapi dihiraninya kada. Pas bangkrut. Ayo, napa mun bangkrut? Hah? Usaha bangkrut. Rumah tangga berantakan. Anak durhaka. Kamana bukah ya, Usamen? Bukah ka Nubus, sarik Ibus. Kawalah anak durhaka Nubus kita baanu curhat. Ujar Bus, sembelih haja. Nah, Bus kada tahu ilmunya. Paksa bukah anu nang kada diganang tadi. Assalamualaikum, jana, assalamualaikum, mam. Hanyar ingat. Jadi maksudku, kita ini jangan kada ingat manuntut ilmu di waktu sihat dan di waktu sanang. Ada kaina masanya kita ini sakit. Ada masanya sakit. Bini kada mahirani lagi, usaha kada jalan lagi, hutang takuling kapala umpamanya. Kamana kita lagi bapadah? Bapadah kanu urang, mangaluh, padahal sarik jua urang. Amunnya ka anu paguruan itu pada pasti hidin mencarikan jalan kaluar. Nah, pasti hidin mencarikan jalan kaluar. Ujar hidin, sabar ai, jelas sudah tu kaluar nintu tu lah senjata andalan tu. Sabar ai jar. Cuma sabar ai inilah jangan diucapakan kapada urang nang sudah sabar. Kaina baucap inya, tuhuk dah aku basabar aja. Nah. Contoh, ini contoh citap lah. Umpamanya kita ni kabakaran, kabakaran, habis ai isi rumah kan? Habis isi rumah. Lalu ada urang datang. Orang nang datang itu jangan baucap, "Sabar haja kawan lah." Kada sarana. Tu ucapan nang kaya itu mun dalam agama, mun hingkat jangan. Kada pang haram, mun hingkat jangan. Karena orang nang kabakaran ni sudah inya besabar. Cuma inya kada mampu besabar. Ya tu nang bisa kukuriak tu. Jadi dimapa nang pas? Bila inya masih ada harapan lagi api itu dipajahi, ganii mamajahi. Jangan musuti kawan, sabarlah, sabarlah, maraha inya habis hangus ada ja gantinya. Kada mau kaitu. Atau nang kaini, barangnya sudah habis tasalukut, kawannya ini taungut. Maaf kawan lah, nah aku ni handak manulungi banyak, kada tapi ada jua. Jadi barang ai nah. Nih aku membantu ikam. Sagan makan 2-3 hari barang. Minta maaf aja aku lah. Jangan sabar lah. Sabarlah kawan lah, sabarlah. Jangan digantiakan Tuhan aja. Sarupiah kada membarii. Itu luput ngarannya. Ya lah, Citap? Iya. Maunya anu nang, nah, bantu 2-3 hari barangnya makan kawa. Nya kan habis tu barangnya. Nah, jadi ujar di dalam kitab tu memadahakan, bila ada urang kasukaran, jangan sabarlah. Bantu sakawa kita, sesuai dengan kajadian yang manimpa lawan inya. Kawan bini handak beranak, pariannya di rumah sakit. Hok dah, kada mau keluar jua, datang ai kita, sabar haja lah. Tuhuk dah nang laki itu basabar. Bamiminggu inya di rumah sakit, sabarlah, sabarlah, jangan tampilingnya dari saurang. Jadi kaya apa jalannya supaya kawan ini sanang, kita carikan jalan keluar, anu, kaya apa orang rumah, masih haja tu di dalam, berapa hari sudah? Sudah 5 hari ja kada keluar jua. Anu, kaya ini nah, mudahan kita berdoa aja, mudahan selamatan. Ayo kita kana dulu, kita bawa keluar dulu, ke warung dulu. Wah, atau kita berjalan dulu nah sambil berpikir. Nah, sambil berpikir, mun dibawa ke warung, pokoknya kada hendak. Yuk kita keluar dulu sama nah dari rumah sakit nih. Kita berpikir mencarikan solusi ini kaya apa caranya supaya anu kawa kita mausahai nih supaya bayi ini cepat keluar. Dengan cara berdoa ke kita, dengan kaya apa caranya kita keluar dulu. Karena keluar tuh giring ke warung, minuman, burukuan dulu. Itu caranya. Akalnya nih. Han, sampai lah mikirakan nang kaya itu kita. Cari akal, jangan sampai sabarlah, sabarlah. Sama tuh kisah orang bahari, siramlah. Siramlah aja. Disiram urang, sakalinya sarik. Ada kisahnya tuh panjang, kalau dikisahkan. Kisah nang basiram-siraman tuh. Nah, jadi ujar hidin, pikirakan singkat umur kita nih. Maka handaklah ia jaga baginya dahulu daripada hilangnya umur. Padahal ia tiada mengetahui kemudian daripada demikian itu. Han. Pikir ia pada segala sifat batinnya, maka handaklah ia meninggalkan segala sifat kecelaan. Ditinggalakan sifat kecelaan di hati. Bagagamat mahilangakan sifat kecelaan di hati nih. Seperti umpamanya ujar sidin ria dan kibir. Apa arti kibir? Sombong. Sombong tu aci tapai kada mau dinasihati. Tu arti sombong. Jadi sombong tu bukan berarti urang manapuk dada kaini. Kada mesti jua. Karena nang manapuk dada tu ada jua urang nang baik. Siapa? Hayam. Ya lo leh. Hayam tu nya bila subuh bakungkuak, tapuknya dada lo. Bangunan, bangunan, jarnya. Kan baik lo hayam nyuruh urang bangun. Kada suah aku mandangar bangunan, bangunan. Kada suah, cuma nya kada, nya kaya itulah artinya kan. Nya ja bila bakungkuak tu ja malaikat ja nang manyuruh. Tanda malaikat, nya ja bila bakungkuak itu di bawah jam 12, berarti jam 1 tu lah. Tu ja inya melihat malaikat. Ujar. Kalau inya bakungkuak sebelum jam 12 ja, itu tanda kada baik, ujar jua nih. Awam daren. Tapi kan memang kada wajar amun jam 10 bakungkuak. Nah, orang guring. Orang guring. Antu hayam. Jadi kada mesti orang sombong tu manapuk dada tu kada mesti. Sumbung nang sabujuran sumbung kada mau dinasihati, itu arti yang sumbung. Mun bahasa urang kitanya tu kada tapi mau duduk mandangarakan agama. Nah, itu iya tu ah. Kada tapi mau tadi pang. Aku hafal tu ja Fatihah. Napa lagi? Han, sumbung kada? Sumbung. Makanya Imam Ghazali memadahakan sombong itu lima penyebab utamanya dan tidak terhingga penyebab kecilnya. Di antaranya karena kita ini keturunan. Nomor dua, karena bentuk badan bagus seperti bungas, tampan. Nomor tiga, karena sugih, beharta. Nomor ampat, karena beilmu, alim pang, baik soal dunia atau akhirat. Nomor lima, gara-gara pangkat dan jabatan. Tiha orang bapangkat tuh jarang. Aku paling jarang melihat orang pangkat duduk di pengajian. Salah, Bos Amin. Kita kan nyambati orang kada, aku jarang melihat. Umpamanya pangkat orang ini kepala desa, jarang aku melihat di pengajian. Umpamanya pangkat orang ini pariannya aparat keamanan negara, jarang jua aku melihat di pengajian. Nah, aku surang, mata aku surang melihat. Nang ada-ada tuh rata-rata kada bapangkat. Sampai kadang-kadang, maaf ja nih, RT gan jarang kelihatan. Bukan jarang lagi, hampir kada suah kelihatan. RT nih hanyar pangkat. Nah, tu gara-gara beisi pangkat sombong. Makanya lah bila ada orang diberi Allah Ta'ala garing tu untung. Karena bila inya garing tu kada jauh kada pikiran, hiawakan guru aja. Han, guru ai laluan. Ujar guru aku aur. Nah, napa ngan lagi. Jadi jangan salahkan guru, cerita pai bila inya saurang garing, hidin kada mailangi. Jangan disalahkan hidin kalau aku ngap di dalam hati. Dulu lagi sihat sama jenguk kada suah. Loko ai bisa minai nang kaya itu kita nih. Kita aja kan sedemikian orang, kita kada usah nyambati orang. Hiawakan sidin ja. Tolong nih pariksaakan kaya apa artinya kawitanku nih atau anakku nih atau pariannya sapupuku nih bila kada di lain ja. Hiawakan guru ja. Taliponakan kah, suruh datang ka rumah sakit, umai haratnya. Dah lah kada maambili, kada maungkusi, suruh datang ha pulang. Tapi ngaran guru aja sidin kasian ai lawan orang, datang jua lah. Napa habar, Cil? Ni jah antara hidup lawan mati inggitku nih. Mati ja kada mau, hidup kada tantu. Itu kan bahasanya. Nah, jadi ujar guru tadi aja akan coba akan ai nah, duduk sini semat. Maaf lah, bacaakan ai. Yasin sampai wa ilaihi turja'un. Maaf, Cil lah, artinya aku nih hanya bisa mendoakan aja. Tuhan nang bakahandak. Lihatakan ai 2-3 jam ini, lalu bulik. Jam 4 patang bulik, jam 11 ada talipun. Ujar talipun berbunyi, "Alhamdulillah, tarima kasih guru lah," jar. Malah hanyarnya berterima kasih, tadi kada handak berterima kasih. Sudah disuruh datang, tarima kasihnya badudi. Napa artinya? Meninggal sudah. Nah, jadi cobakan ai. Cobakan ha. Loko ai handak mancobakan, masuk ke rumah sakit, hiawakan, bacakan Yasin. Kada suah meninggal tu. Han meninggal, padahal lawas di rumah sakit ngak, kada mati-mati jua. Han nang kaya itu kebanyakan rata-rata manusia nih. Sudah nang sakaratil maut hanyar kaganangan. Dahulu lagi sihat manjanguk, kada suah mailangi, kada suah. Kasihan banar. Makanya aku terus terang haja lah, guru-guru bila inya kada kawa saurang nih manalipun hidin, baik guruku nang di Sungai Luar atau guruku nang di Tungkal atau guruku nang di Jawa atau guruku nang di Banjar atau guruku nang di MTI Candung bahari ngarannya Muhammad Isa atau guruku nang di mana-mana nang kada tasabut nang wadahnya, aku kada kawa. Umpamanya mambarii hidin ni duit satu persatu, seikung-seikung, kada suah batamuan urangnya. Ngirimi barataan kadang kada cukup. Jadi kaya apa caranya? Barang ai mangirimi doa lawan hidin. Nah, mangirimi doa. Allahummaghfir lana dzunubana wa liwalidaina warhamhuma kama rabbayana shaghira, wa li jaddina, wa li masyaikhina, guru-guruku, wa li muallimina, dan muallim-muallimku nang malajari aku bahari. Doakan barang hidin. Makanya di sini kita bila mulai pengajian pasti aku mangganang guru. Khususan ila masyaikhina, guru-guruku berataan, hidup atau meninggal. Ujungnya kan al ahya'i minhum wal amwat. Karena kita batamuan kada lagi lawan hidin ni jauh kaya apa. Apalagi handak babari-bari lawan sidin mambabawaakan nang durian kah sabibigi kada kawa lagi, barang ai kita manduakan tadi satu persatu. Nah, itu pang caranya lagi manduakan sidin. Nah, itu jangan putus, karena kita nih jangan putus apa ngarannya rohani kita dengan paguruan. Kalau rohani kita ini tidak putus dengan paguruan, maka tidak putus jua, Bus Yamin ai, awan Nabi. Nya bila putus hubungan kita lawan guru, putus jua lawan Nabi. Bilanya putus lawan Nabi, putus jua lawan Allah Ta'ala. Bilanya putus lawan Allah Ta'ala, goodbye. Kada tantu selamat. Kada tantu kita selamat. Karena kita ini hubungan langsung. Hubungan itu jangan, amun jar guru dulu lah, Guru Sekumpul nih madahakan ujar sidin nih. Amun hilang jar hidin duit samaliar. Nih hidin nyambat langsung nih. Hilang jar hidin duit samaliar, kada papa jar hidin hilang duit samaliar. Kawa haja dicari lagi jar. Tapi jar hidin mun sudah putus hubungan lawan guru, nah tu kada kawa dicari lagi jar hidin. Cilaka am kita jar hidin. Cilaka am bahasa kita, cilaka banar. Putus hubungan lawan paguruan. Nah, jadi hidin pantang putus hubungan lawan guru. Tu abah guru tu nang kaya itu. Makanya wajar urang bakaramat dari dunia sampai akhirat dan disenangi oleh berataan makhluk. Habib, kita pai lah Habib. Habib ni kan katurunan Nabi lo leh. Han, Habib tu katurunan Nabi. Habib Ahmad kalau kada salah lah ngaran sidin nih. Jadi tulakan maunjun lawan Abah Guru Sekumpul lagi anum, lagi halus, umur-umur ya 11 tahun atau 12. Pokoknya belas-belasan tahun lah. Eh jai kita maunjun yuk, ayo jar sidin. Tulakan ai bedua membawa tajur. Habib ini mulai sampai ke Lampau. Lampau tu bahasa kita Punduk Haloi. Hidin kada naik lagi ke Lampau tu. Hidin langsung di pahumaan, di papadang hutan nah, manajur. Jur, seharian nih. Abah guru nih lagi waktu itu, aku di sini haja lah, jar hidin. Aku di sini haja, jar hidin. Di sini haja tu maksudnya di Lampau, di apa ngarannya nih? Di apa ngarannya, di punduk. Nah, pupundukan. Nah, imbah tu unjun di tajur si, andak sidin ai situ, tajur sidin nang situ pang, kada belalah ka situ ka sini kada, nah, kada. Wadah nih, wadah nih diandak hidin ka intang nang unjun tadi, dibalik, bukan dibuka, dibalik. Habib tadi maunjun. Sidin apa gawian? Baca kitab. Kitab pang baca sidin, baca kitab. Karena abah guru tu di mana begana, di situ baca kitab. Sampai handak mati hidin baca kitab aja masih. Nah, cobalah. Amun bahasa kitanya kaya kitab Sairus Salikin hafal sebagian sudah. Tapi tetap ai masih mengikuti nah. Membaca Quran hafal sidin. Jalalain hafal sidin. Tapi masih ai nah mengikuti. Nah, tawadunya urang leh. Jadi sudah handak bulikan, patang hari tu nih. Anu, jaya kita bulikan ai lagi nah, tiga ikung ja bulihi. Tiga ikung Habib tadi maunjun dapat nang beheharian nih, tiga ikung ja tulihi. Ayo ja sidin bulikan dapat ai. Anu ja kita bagi dua aja nih. Berarti kalau inya tiga, seikung setengah surang. Siangi hulu kan. Munnya nang kada disiangi kada kawa membagi seikung setengah surang. Bakapak kawan. Ujar hidin, ayo ja. Nah, dibalik ai wadah tadi. Sakali dibalik hibak isinya wan iwak. Urangnya baca kitab. Wadah hibak. Babuat surang. Anu jar hidin nang anggat ikam nang tiga tu bawa haja bulik. Nang dalam imber ni jar hidin kita bagi dua. Nah. Napa artinya tu? Napa artinya? Urang ni dikasihi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala mulai dalam parut sampai timbul ka dunia, kakanakan sudah bakaramat. Han, nang intu urangnya nang mamadahakan putus hubungan, hilang duit samaliar tu nyaman haja, kada sadih. Amun putus hubungan lawan guru, kada kawa lagi jar hidin, kada kawa lagi. Sadihnya tadi luar biasa sudah. Han. Tapi hidin Cucuk aja pang lah, wali kutub pang. Cucuk aja wali kutub. Cuma nang kutuk kaya kita nih kaya apa? Nah, nang kutuk-kutuk ini nang kaya apa nah? Artinya kita ini santai-santai aja bila tapisah lawan hidin, santai. Artinya amun bahasa Banjarnya tuh lah, bahasa Banjarnya tuh, asa handak ti 3 bulan hanyar pariannya mandangarakan agama. Asa kulir parai pariannya, asa kulir, asa handak tulak. Han, kaya itu kita leh. Jadi wajar haja kita ni mun hungang lah. Wajar haja mun hungang. Karena asa handak tadi, makasih mah, asa handak hanyar, bila inya asa kada, kada ai. Kada apa ai. Ya. Ini nih, ini nang bebahaya nih lah. Bebahaya banar. Jadi jangan sampai kita nih putus hubungan lawan Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Karena jar hidin tadi hidup bisa kada lawas. Napanya tadi jar? Tilik pada singkat umurnya. Kada tantu umur kita ni kada babau. Handaklah ia jika jaga baginya dahulu daripada hilangnya, padahal ia tiada mengetahui kemudian daripada itu. Demikian itu pikir ia pada segala sifat batinnya, maka handaklah ia meninggalkan segala sifat kecelaan seperti riya, kibir, ujub. Nah, tahu ai lo ujub sudah. Ujub tu baamal marasa saurang, padahal inya tu berkat Allah, berkat la haula wala quwata illa billah. Katakan lah, berkat Allah Ta'ala, aku ni kawa kaya ini karena gerakan dari Allah Ta'ala. Aku ni kawa ini karena gerakan Allah Ta'ala. Artinya Tuhan nang menggerakakan aku ni kawa menuntut ilmu. Allah nang menggerakakan aku ni kawa membaca. Allah nang menggerakakan Allah Ta'ala, aku ni kawa sembahyang. Allah nang menggerakakan aku ni nang kawa baamal ibadah. Tu jangan kada ingat sampai di hati nang kaya itu. Han, tu supaya jangan ujub. Jangan sampai masuk ujub ni ka dalam hati. Dan pulang bakhil. Dan pulang dengki, hasad. Hasad dan dengki sama. Dan pulang memperbuat ia akan segala perkara yang kepujian. Seperti sidik, jujur. Jujur. Dan ikhlas. Dan sabar. Dan takut. Dan harap. Ini nang kapujian nih. Napanya tadi jah? Memperbuat. Rasulullah tu pang nang paling nyaman ambil contoh sudah. Asyaddul bala al anbiya summal auliya summal amsal fal amsal. Paling berat ujian cobaan tu nabi, cita pai. Tapi walaupun ujian nang paling berat nabi, nang paling banyak senyum nabi jua. Han. Coba pikirakan, nang paling banyak bala itu sebenarnya adalah nabi. Tapi nabi pulang nang paling banyak senyumnya dan kada suah merangut sidin. Nabi itu kan balanya paling banyak. Tapi senyumnya kada suah hilang. Kita nang balanya ni kadida langsung ngini, rangut tarus muntung. Jauh kada? Jauh lo kok. Jadi ini mamadahakan lawan sampian ni barataan lah. Jadi aku dahulu suah mengatakan hadis ini kepada salah seorang dari beberapa orang yang kujumpai. Bacakan ai, paling berat ujian tu nabi, nomor dua wali, nomor tiga sesuai pangkat kealiman. Ya, semakin alim, semakin berat ujian. Umpamanya kealiman tu 10 kada berat banar, 20 mulai berat, 30 berat, 40, 50, sampai 100, 100 tu kan nabi sudah. Sesuai dengan kealimannya masing-masing, itu berat ujiannya. Maka kaya apa? Ujar nang kujumpai tadi, kaya apa jar? Mun kulihat jar urang alim ni nyaman-nyaman haja. Ya lo, nyaman-nyaman haja. Kadang baisi kandaraan sidin dua tiga buting. Rumah kadang sidin dua tiga tingkatnya. Bini hidin kadang-kadang labih dari saikong. Urang banyak datang mahormat. Kadang duit bisa datang suranganan, Kada payah bacari lagi. Di mana jalannya aja sakit, di mana jalannya aja anu ujiannya besar. Lalu aku nih ada jua mendapat pengalaman. Handakkah ikam manarai? Handak ai ja. Mun memang bujur ulama itu banyak ujian, lalu ai. Ujarku, tolong ikam baca ngini. Imbah salasai ikam mambaca ngini, lalu berdoa kepada Allah, "Ya Allah, berikan kepadaku ujian nang seperti hidin itu, walau hanya beberapa saat." Sekali imbah itu, bulik ai aku tadi. Diamalakannya nang kusampaiakan tadi. Sakali 3 hari 3 malam kada kawa guring. Hidin tadi tuh. Imbah tu hanyar badoa, "Ya Allah, lapaskan ujian ni pulang daripada aku, jangan lagi ada." Hilang. Ni saikung nang kutamui. Ada lagi saikung di daerah Kalimantan. Badoa sidin, "Ya Allah, berikan ujian lawan guru tu walaupun hanya samalaman. Lawan aku menanggungakannya berataan balanya tuh. Nang bala nang diterimanya tuh aku, beriakan aku malam ini." Sakalinya hidin tadi tu kada kawa guring samalaman, muntah darah. Mbah tu hanyar badoa, "Ya Allah." Ujarnya pulang nih, "Ya Allah, bulikakan balanya pulang lawan hidin, aku kada sanggup." Ni ulamanya ulama kampung, bukan ulama wali, bukan. Amun wali jangan cuba-cuba kita handak baucap kaya itu. "Ya Allah, berikan pang bala nang aku sadidikit barang." Di wali itu. Baucap nang kaya itu. Bisa tasipak nang apakah tu? Belum lagi nang bapaling bajalan sudah tasipak atau ular kah mamatuk. Bila dipatuk ular mun taaduh berarti kada sama lawan hidin. Sidin suah taaduh. Suah lah taaduh wali, kada suah. Nabi pang suah lah taaduh, kada suah. Patah gigi kapak sidin ni kada taaduh. Karungkung, karungkung nang perang tuh pacah, masuk ka kapala hidin, kapala Nabi nih. Lalu sahabat ni pulang melihat Nabi demikian di guha, di mana tuh kejadiannya tuh, daerah-daerah Uhud. Diikutnya lah, mencabutiakan karungkung nang papacahan tadi, hampai pacul gigi sahabat, sampai kada melihat lagi ja muha Nabi Muhammad itu, hibak lawan darah, kada taaduh Nabi. Han, masih ai baucap, "Ya Allah, ampunilah urang nang maanui aku nih, ampuniakan urang nang mahawar aku nih." Inya tuh jadi mahawar aku karena inya kada tahu, Tuhan ai. Han, coba Nabi. Doanya kawalah kaya itu kita. Han, santai di situ. Pak, tabakas. Kawalah mandoakan imbah ditampar kawan ta. Dan ikam anu, napa ngarannya nih, selamat dunia akhirat imbah ditampar. Nang kana tampar nih, ucap nang kaya itu sanggup kada kah? Deh, amun sanggup, dasar harat. Ada, hanyar mendengar celaan sedikit dari orang lain. Nah, jadi kita jauh. Jadi jangan kita beranggapan bahwa ulama itu tidak berat ujiannya. Berat ujiannya. Kada gampang-gampang, pikirannya sudah mana-mana ta. Sana, sini, situ, sini, situ, sini. Hanya di pikiran tuh kananya, Bus Yamin ai. Bila anak seikong, pikiran kada banyak kada. Bila dua, napa? Mulai dah handak menambah tanaman lombok. Bilanya tiga, napa, Bus Yamin? Bisa pulang batik. Bilanya ampat, sawit pulang batambah. Lima apa anak, nah mikirakan badagang pulang. Ada ka warungan, punya nang seikung ni katuju ka warung. Tukari warungnya sakakali. Han, balalain lo kata pikiran. Mana ini, mana ini, mana ini. Itu kisah anak aja, belum lagi amun kita ini banyak pikiran macam-macam. Nah, hal ini nih kita tidak bisa percaya kalau kita kada, nang kaya aja orang nang kutamui nang bedua tadi itu, inya dasar handak tahu. Nah, jadi jar kisahnya nih, urang ulama kampung tadi tu ja nyaman guring malam tu ja samalaman, mangaruh ja guring. Jadi kisah nih, mangaruh ja guring samalaman. Rupanya ja nang diderita si guru tu tadi kada kawa guring. Guru kampung tadi napa kaja maka kada kawa guring pas maajar di situ. Han, sakalinya nang ulama, napa ngarannya, masyarakat kampung ni kasihan malihat, "Ya Allah, ja malam ini aku manangguakan bala sidin tuh." Samalaman ja kada kawa guring. Tapi si ulama tadi, nang si ulama kampung tadi itu inya kawa guring. Karena ada nang manarimakan nang balanya tadi. Ha, nang kaitu. Kada usah urang alim, kita di rumah haja jadi am. Di rumah haja. Umpamanya bini betianan dan inya kada nyaman, kada kawa batiharap. Si bini tadi lah kita kasihan melihat, lawas inya 9 bulan kada kawa batiharap, ya Allah, ujar kita. Gantiakan ngalih biniku tu lawan aku. Aku aja menanggung nang kada nyamannya, inya merasa nyamannya guring. Nyamanakan inya betianan kada berasa, mengidam kada. Ya, tadi mengidam laki aku rajin deh. Han, itu namanya, anu, Bang Simai, suah lah mengidam surang pas banak? Suah lah pian mengidam? Nah, mun kada suah berarti kada suah bakata kaya itu leh. Ya Allah, pindahakan kangalihan bini itu ka aku. Suah lah itu baucap sampean? Suah lo leh? Suah lah anu mengidam, mengidam? Han, suah. Nya baucap pang. Jadi jar mun kita hakun nang kaya itu atau minta pindahakan nang kaya itu, bini tu ja nyaman betianan. Kita ngalih. Ya saurang sakitnya kada apa-apa ai. Nya handak tadi, handak tahu sakitnya orang betianan. Handak tahu pang kisahnya nih, ngalihnya betianan. Saurang kada betianan saumuran. Maraha kada tagawi lagi, nyaman tahu jua sakitnya orang betianan kan. Ha, nang kaya itu. Dua tiga hari barang mananggungakan. Prai itu lah bagawi. Kita kada tahu betianan lo, Armania nih. Nah, ini kisah orang betianan. Atau umpamanya anak kah garing, kasihan kita melihat, ya Allah, pindahakan no aku sakitnya. Baca Fatihah 40 kali. Nyaman guring anak tadi. Kita nang kada kawa guring lagi, gelisah. Kenapa kita gelisah? Karena kita minta lawan Allah Ta'ala anu yang kangalihannya aku menanggungakan. Nah, nang kaya itulah kurang labihnya tuh. Jadi mun rasa-rasa apa kayaknya cobaakan ai. Dicobaakan. Siapakah nang garing? Siapakah nang sakit? Anu lagi tadi. Jadi disuruh memperbuat perkara yang kepujian seperti sidik, jujur, ikhlas, dan sabar, dan takut dan harap. Kawan nih kada kawa tapisah lah, sidik, jujur. Yang kedua ikhlas. Dan ketiga sabar. Yang keempat takut lawan Allah Ta'ala. Dan yang kelima harap. Harap. Nah, sudah kita kisahkan hari itu kan. Kalau orang beilmu, insya Allah selamat. Bila inya kada beilmu, insya Allah kada selamat. Ngalih orang kada beilmu tu maka selamat ngalih. Bilanya beilmu selamat ja tuh ah, apalah. Atau nang kaya ini cerita pena, kita ni kada alim tapi kita umpat. Umpat mairingi sidin tuh. Umpat. Nah, itu bisa selamat tuh ah. Maka mempikirkan pada segala kejadian Allah itu sebesar-besar kurbat yang mendampingkan diri dengan dia kepada Allah. Dan yang terlebih hampir segala kejadian Allah kepada engkau itu, diri engkau, maka tilik engkau pada kejadian diri engkau daripada indah susunannya dan condrong syahwatnya dan segala apa tak? Apa ngapanya lah? Kaya tak lagi ikam. Enggak, pendapat dia tuh sama ya aku tuh dia. Segala pendapatnya memadailah pada mengambil contoh karena ada firman Allah Ta'ala, "Wa fi anfusikum afala tubsirun." Dan pada diri kamu maka tiadakah kamu lihat, yakni pada diri kamu itu, tanda yang menunjuk atas kamal kudrat Allah Ta'ala. Panjang jua lagi leh. Maka tiadakah kamu mengambil iktibar dan kamu tilik kepada barang yang pada diri kamu daripada permulaan kejadian kamu hingga kesudahannya, daripada indah susunannya satu hal kemudian daripada satu hal yang lain, dan sangat ajaib hukumnya, dan jangan, hukum kah? Ya, ya leh. Dan jangan takut perbuatannya. Dan jangan, sifatnya, dan sangat teguh perbuatannya, dan beberapa yang halus-halus daripada lataif yang mulia-mulia seperti nur iman dan makrifat dan akal dan lainnya daripada perkara yang ajaib-ajaib. Maka mengambil dalil kamu dengan dia atas ada Khalik yang menjadikan dia dan atas kamal kudratnya, dan sungguhnya telah menghiasi Allah Ta'ala akan manusia itu ini dengan beberapa anggota yang zahir, dan dihimpunkan padanya akan beberapa perkara yang berlawanan pada ma'ani yang batin, dan yaitu manusia dan sejuk dan kering dan basah. Napa lagi bacaannya? Ini kadada langsung gitu. Sama leh. Maka yaitu leh. Nah, itu langsung kadada nah. Nah. Maka yaitu ajaib-ajaib pada kodratnya Allah yang tiada kuasa atasnya oleh yang lainnya daripadanya. Kemudian kamu tilik akan bahwasanya pada diri kamu itu beberapa pertolongan daripadanya Allah dengan berbagai nikmat amdad. Kemudian daripada karunia, dikaruniakan bagi kamu akan nikmatul ijad. Nya ada nikmatul amdad, ada nikmatul ijad. Ada tuh kaina pembahasan seperti hayat dan ilmu dan kudrat dan amal dan perkataan dan beberapa ma'ani yang mulia-mulia seperti pendengaran dan penglihatan dan segala bagi-bagi lezat-lezat, dan sebesar-besar nikmat itu adalah nikmat iman dan Islam. Dan jikalau berbuat ibadah akan dia siang dan malam 500 tahun, niscaya tiada menyamai akan nikmat satu mata jua pun. Serta pula palingkan daripada kamu akan segala bagi yang mudarat dan kebinasaan, yang menunjukkan atasnya bahwasanya Allah Subhanahu wa Ta'ala amat kasih sayang akan hambanya lebih daripada kasih sayang ibu akan anaknya daripada, dan itu adalah, jadi Allah Ta'ala tu sangat sayang lawan hambanya, kasih sayang. Karena jar satu nikmat haja dibalas lawan 500 tahun ibadah kada kawa membayar. Mun mama abahnya bila inya guringan, dah tahu di anak lagi. Amun Tuhan ini guring dijagaakannya, bangun dijagaakannya, samunyaan dijagaakan Allah Ta'ala. Jadi mana sayangnya Allah lawan mama abah? Jauh sayang Allah Ta'ala lawan kita daripada mama abah kita. Jauh lebih sayang Nabi Muhammad lawan umatnya daripada mama abah kita. Jauh lebih sayang ulama lawan kita sebagai muridnya daripada mama abah. Tu kada kawa dipungkiri, Bu Saminai. Kada kawa dipungkiri. Kanapa? Karena Allah, Nabi, ulama, garis miring guru kita tadi, mereka menyelamatkan kaina di kehidupan yang panjang. Sedangkan mama abah kita nya di dunia ndarai. Nang kabanyakannya kaya itu, nang kabanyakannya. Sedangkan ulama-ulama, Nabi dan Allah Ta'ala ini menyelamatkan dunia sampai ke akhirat. Nah, kada kawa dipungkiri nang kaya itu, kada kawa. Makanya nikmat yang paling besar adalah nikmat iman dan nikmat Islam. Sebab keduanya itu akan menyampaikan ke dalam surga dan tidak memasuki akan neraka. Panjang lagi leh. Lumayan panjangnya nah. Kita talahakan ngini haja nah. Kita baca haja. Tapi dibaca kada nyaman jua lah, kada batarangan nih. Tiga, sampai mana tadi? Nah, daripada kamu akan segala bagai yang mudarat dan kebinasaan, yang menunjukkan atasnya bahwasanya Allah Subhanahu wa Ta'ala amat kasih sayang akan hambanya lebih daripada kasih sayang ibu akan anaknya, dan jikalau tiada nikmat ijad, niscaya tiada ada kamu. Ijad ini menjadikan. Allah Ta'ala tu menjadikan kita. Itu nikmat ijad ngarannya. Kalau nikmat amdad tadi seperti ada pendengaran, penglihatan, itu amdad ngarannya. Dan jikalau diputuskan nikmatul amdad, niscaya apa, binasa kamu. Nah, binasa kita. Maka yang demikian itu sebesar-besar nikmat yang tiada dapat dikira-kira, yang mewajibkan kamu syukur dan taat akan Tuhannya yang mengaruniakan segala nikmat yang tersebut, supaya berkekalan segala nikmat itu. Dan jikalau lalai kamu daripada demikian itu, maka ditakuti bahwa dihilangkan segala nikmat itu daripada kamu. Bisa haja toh picak tiba-tiba, bisa haja mana eh. Han, kada digunakan mata nih, picak. Selama duit banyak pariannya kada jua handak mensyukuri nikmat Allah Ta'ala. Ka masigit kada tapi mau, ka pengajian kada handak. Pak, dipakirakan Allah Ta'ala, napa habar? Hilang lo nikmat amdat deh. Kada mensyukuri nikmat Allah Ta'ala, ujar sidin nih lah. Nah, hati-hati banar nih. Hati-hati banar. Amun ada tuh orang sehat kita, kada mau jua beribadat, pak di anu, digaringakan Allah Ta'ala. Napa habar? Nah, kaya itu tuh artinya. Dan dirasai akan pedih azab Allah. Karena firman Allah Ta'ala, "In syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasyadid." Artinya, dan sesungguhnya jika syukur kamu, sanya aku tambah akanmu, dan sungguhnya jika kupur kamu, bahwasanya siksa aku amat pedih. Dan sesungguhnya telah dibangkitkan kepada kamu akan Rasul yang dikuatkan dia dengan beberapa mukjizat si Rasul tadi, yang menyalahi adat yang keluar daripada kuasa anak Adam. Dan makhabar ia bahwasanya, oh, selesai sedikit lagi, bahwa kamu itu Tuhan yang amat mengetahui dengan segala asrar hambanya. Tuhan tahu banar rahasia-rahasia si hamba. Dan barang yang bergerak pada segala pikirannya. Han, napa haja sih, tapi nang di pikiran kita nih Tuhan tahu. Napa lagi, napa lagi, napa haja nang di pikiran kita Tuhan tahu. Apalagi nang kita gawe. Nah, aku berkisah sedikit lah, sedikit aja kisahnya. Orang tu ja amun sudah dekat dan dikasihi lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka urang itu pandangarannya pandangaran Allah, panglihatannya panglihatan Allah, pangrasa. Nah, jadi artinya nang kaya ini nah. Kadang-kadang, bukan kadang-kadang lagi, orang ini diberi oleh Allah Ta'ala kawa membaca pikiran orang. Makanya kuat kita sidin bejalanan guru, anu jar hidin, sudah kudoakan tadi jar, ikam handak bebini loko jar. Han, dasar handak minta doakan, handak kawin. Sambat hidin langsung. Dahulu kami suah. Jadi di rumah barunding, napa hukumnya wadi? Kaina kita bila belajaran ka anu hidin tu, kita bulik badudi. Lalu kita batakun nu hidin, hukum wadi tu napa? Hukum wadi tu napa? Dah ai, bajalan, tulakan ai mangaji. Lah, mangaji dudukan, duduk jauh tu. Kan urangnya banyak pang kan. Ngalih taka dalam kaya ini, ngalih, luar sana ai kami. Jadi di dalam pengajian itu, sidin ada membaca kitab. Jadi kitab ini bacaannya keledai. Ujar hidin, amun kala keledai nih, mun kita nih kada suah membaca, belajar membaca kitab Melayu, nang kaya ini nih, kitab Melayu ngarannya. Kada suah belajar. Keledai ini jar hidin bisa tabaca kaladi. Nah, itu satu. Kemudian sidin ada membahas di dalam pengajian itu. Ujar hidin bila makan tanghari nyaman. Nyaman bila makan tanghari tu. Lauknya barang ai jar hidin wadi kah? Ada sambat wadi tu nih. Walaupun makruh hukumnya jar hidin wadi, tetapi nyaman ja. Nah, terjawab kada? Terjawab kah kada kah? Terjawab lo dah. Kada parlu lagi kita mahadang urang bulikan. Pas wallahu alam badoa, bulikan ai lagi kami. Kada parlu lagi handak batakun-takun. Tahu hukumnya dah. Walaupun wadi tu hukumnya makruh, ujar hidin. Nah, ya sudah kan. Nah, jadi sambung menyambung nang paling kita sambat di rumah tadi sudah tahu sidin, nah, itu lagi. Tapi cocok orangnya jua, memang wara orangnya. Lain wara bahasa Banjar. Wara bahasa Arab. Wara tu kan orang yang mahindari diri daripada nang haram-haram. Napa jar guru? Maraha kita ini beisi nang harta banyak asal halal, dan jangan baisi nang haram walau sedikit. Nah, kaya itu ta. Itu hidin mamadahakan. Maraha jar hidin kita baisi harta banyak asal halal. Dan jangan baisi harta sedikit, jangan baisi nang haram walau sedikit. Nah, kaya itu bacaannya. Amunnya haram banyak, nah kacau. Amunnya sedikit kan bahaya kita. Ada nang haram tuh, kaya banyu tuh diendakinya darah. Ini banyak kalo nih. Banyak nih leh. Nih, mun diminum nih hilang haus nih, insyaallah aja. Kita masukakan darah di sini setitis. Napa yang terjadi? Mustamal kada? Mustamal, nah kaya itu aja parut kita. Halal berataan makanan semingguan nih. Sakalinya isuk hari tamakan, taminum hamar setitis. Habis am rusak gara-gara nang sedikit. Nah, makanya Nabi itu melarang nang haram walau sedikit tuh. Nya behiawan pang bisa. Jadi tadi, apa tadi? Pada segala pikirannya lagi amat kuasa atas bahwa menyiksa akan hambanya. Jika mendurhaka ia dan memberi pahala jika taat akan Dia Allah. Dan bahwasanya surga itu negeri nikmat, tempat kesudahan bagi hambanya yang bahagia, serta dengan berbagai nikmatnya kekal. Apalagi bacaannya ta? Selama-lamanya. Ingatku kadada pang nah. Dan bahwasanya neraka itu negeri azab, tempat kemudahan bagi hamba yang asyqiya, serta berbagi-bagi siksanya kekal selama-lama. Wallahu a'lam. Allahumma waffiq limardatik wa tsabbitna ala dinik. Amin. Habis sudah. Nah, lalu kaina bab yang berikutnya. Dan telah terdahulu bahwasanya pada kitab ini 40 bab. Rupanya Bang Hasim ai balum lagi masuk bab pertama. Nah, ini bab pertama nah. Al-babul awwalu fi fadil ilmi wal ulama. Bab yang pertama, kelebihan ilmu dan kelebihan orang alim. Nah, dada lagi kita hanya mukadimah. Hanyar baca mukadimah kita nah. Mudahan diberi Allah Ta'ala kita ini hidayah dan taufik, kita kawa melanjutakan pulang. Al-Fatihah.